Governu ofisialmente entrega rai no edifísiu ba governu Laos, hodi estabelese embaixada iha Timor-Leste. Iha tersa semana ne'e, Governu Timor-Leste liuhusi Ministru Justisa no Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN ofisialmente entrega espasu eis-edifísiu ZEESM ba Governu Repúblika Demokrátika Populár Laos, hodi bele estabelese Embaixada Laos iha Timor-Leste. Nune'e fatin ne'ebé mak Timor-Leste entrega ba Laos ne'e nu'udar resiprosidade entre rai rua, nune'e mós sei konsolida liután relasaun bilaterál no mós nu'udar país Estadu membru organizasaun rejionál ASEAN. Ohin ita halo serimónia ida, serimónia simples, ho vizita Vise-Ministra dos Negócios Estrangeiros e Cooperação Lao PDR nian, Señora Pansamut Anlavan, mai Timor-Leste, nia ho objetivu ida atu mai hametin liután ita-nia relasaun diplomátika, no mós relasaun entre povu i povu. Ho mós vizita ida-ne'e, ita realiza ita-nia planu ida ke kleur ona, resiproka terrenu no mós edifísiu ba Lao PDR. Ne'ebé ohin ne'e ita realiza serimónia ida-ne'e, ita entrega ou atribui propriedades, liuliu be terrenu ho edifísiu ba Lao PDR para sira atu estabelese sira-nia embaixada iha tempu badak nia laran. No mós ne'e hanesan ita mai espíritu de resiprosidade, ita mós simu terrenu iha Laos, iha Vientiane, sidade kapitál Lao PDR nian, atu estabelese mós ita-nia embaixada iha ne'ebá. Ne'ebé ita hakarak asegura liután ita-nia relasaun diplomátika, relasaun entre povu ho povu, hametin liután ita-nia kooperasaun, la'ós de'it iha tanba membru ASEAN, maibé mós hanesan relasaun bilaterál ne'ebé ke estabelese ho Lao PDR dezde inísiu kedas, depois de ita restaurasaun ita-nia independénsia. Ne'ebé loron ida ke importante, istóriku, ita asegura liután ita-nia relasaun besik liután ho Lao PDR, iha ne'e akompaña mós señór embaixadór, señór embaixadór João Câmara, ke agora ezerse hela nia funsaun hanesan embaixadór iha Laos. Iha oportunidade ne'e, Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru Repúblika Demokrátika Populár Laos agradese ba Governu Timor-Leste ne'ebé mak fó ona fatin ba sira atu loke embaixada iha Timor-Leste. This step is a significant for us to open our embassy here in Dili. And soon, we are also preparing to prepare to hand over the properties in Laos to the embassy of Timor-Leste in Vientiane as well. And I highly appreciate the handover of today's ceremony. We will utilize this property in order to enhance our diplomatic cooperation for the benefits of the two countries, two nations, and also an ASEAN families. Laos nu'udar país amigu Timor-Leste nian, ne'ebé durante ne'e apoia Timor-Leste nia integrasaun nu'udar membru plenu ASEAN, no daudaun ne'e iha kooperasaun servisu iha setór importante sira, hanesan ekonomia, transporte, turizmu no agrikultura, no mós área sira seluk tan. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.